Lĕ anŭn. Anai mơ̆ ƀuh lĕ, gru ama gru amĭ, ngă yang pô. Anai siu plôč anai lĕ mơ̆ng tian ama pha amĭ, yang amĭ kơmar. Anai lu đơ̆m tôt, lu đơ̆m teng. Anai lĕ gơ̆ thâo mơ̆ čô ƀuh. Lĕ mơi mă ôn drơi tơpai juh brơi kơ yang pô. Trŭn ia mơnuih, trŭn ia mơsâo, trŭn ia kơtal. Anai siu plôč anai yua kơ lĕ mơ̆ng tian ama pha amĭ yang amĭ kơmar, anai lu đơ̆m tôt, lu đơ̆m teng. Anai lĕ gơ̆ thâo mơ̆ čô ƀuh, lĕ yang pô, mơi mă ôn drơi tơpai juh brơi kơ yang pô. Trŭn ia mơnuih, trŭn ia mơsâo, trŭn ia kơtal. Anai siu plôč anai, lĕ mơ̆ng tian ama pha amĭ yang amĭ kơmar. Anai lu đơ̆m tôt, lu đơ̆m teng. Anai gơ̆ thâo mơ̆ čô ƀuh, yang pô, anai mơi mă ôn drơi tơpai juh brơi kơ yang pô. Trŭn ia mơnuih, trŭn ia mơsâo, trŭn ia kơtal. Triu triăt. Mơ̆ng kâo wĭt yơh mơi, kâo wĭt mơ̆ng čră ia mơnuih, čră ia kơtal, čră ia mơtai. Anai kâo nao čră pơdrai lĕ pơtăng tai pơ sang, yang pô yơh wĭt. Čao tơnô mơ̆ng wĭt. Mơ̆ng kâo wĭt yơh mơi, kâo hyu pơpông mơi ră huai, kâo hyu pơdlê mơi ră tang. Pleh wang hmâo plĭt, čô kŏ gŏ, ring ñam čăm huă sai, tơlơi blŭ păk, brơi ih mơ̆n mơi. Čao tơnô mơ̆ng wĭt. Mơ̆ng kâo wĭt yơh mơi, kâo wĭt mơ̆ng taih ƀôn rang, wang ƀôn mơniă, čuă ƀôn tŭ sia, sô čing krô, brơi tơlơi kơ ih mơ̆n mơi. Bơni kơ ƀing kual mơ̆ng Čư̆ Ngŏk. Ƀing ta pah tơngan kơtang kơ ƀing gơñu ơ. Vâng, xin cộng đoàn chúng ta cho một tràng pháo tay lần nữa chúc mừng cho giáo họ Čư̆ Ngŏk đã kết thúc phần trình diễn của mình. Tŏ tui dơ̆ng črek đaŏ Ia Rơsai, tơlơi suang đĭ dŏ sang phrâo. Rơkâo kơ Tiếp nối chương trình, giáo họ Ia Rơsai mang đến cho cộng đoàn chúng ta một tiết mục múa mừng nhà mới. Xin cộng đoàn chúng ta cho một tràng pháo tay. Pơpă Ia Rơsai wơi? Ơ Ia Rơsai. Tañ bĕ. Kâo bơni kơ Ama Adai. Bơni kơ Yêsu Khua. Bơni kơ Ama, abih bang Ama tơm ƀut mŭt hrăm amăng čroh lĕ anai. Kâo lĕ pơthâo rao pơmơ̆ ană Jrai Krông Pa Ia Rơsai phiăn đĭ dŏ sang phrâo. Tơpai čuh ŭn bê. Hlơi pô ngă sang pô sang lĕ, Ama Guyet. Tơi Ama Guyet hă? Ama Guyet. Pô sang. Ama Guyet, ung mô̆, pô sang. Dŏ tơ anŭn hơi, dŏ hrŏm ƀing hơi, phăn hơi tơ anŭn. Ơi Hiang rơkơi Tiăm Rung. Ơi Bim, pô iâu laĭ, pô phai yang. Hlâo kơ či pơsit pơkra bruă yang sang, pơjŭ ŭn bê. Laĭ pơthâo rao mơ̆, ŭn djai bê djai hlâo. Tơpai tơngă tơgơ̆ng tong čeng. Anŭn kah, ană ƀôn ană lan ñu thâo sang hlơi anŭn, tơlơi sang Ama Guyet, Ama Guyet anai yơh, pơjing pơgiŏng tơlơi phiăn. Gah kual Ia Rơsai mơi. Anai yơh mơi gơ̆ng tong čeng hlâo či kă tơpai hlâo ŭn pơdjai laih. Tơpai tơkang laih, ƀôn sang mơi laih, tơpai juh ŭn bê. Ơ laih tong čeng. Tong. Kơdrêč sa, kơdrêč dua lĕ, ring tơpai čuh ŭn. Laih čuh ŭn pơkra yang, laih phai iâu laĭ. Pô iâu laĭ lĕ ơi Bim. Iâu laĭ. Anai, jing hĭ anŏ iâu laĭ. Anŏ sang anŏ, Ama Guyet, Amĭ Guyet, đĭ dŏ sang phrâo. Anai ñu mă pơjŭ ŭn bê, yang đuaĭ lem sau kơ mơyang. Anai tơlơi iâu laĭ, gah phiăn ča Jrai hơbai mơi. Anai. Ăm tơ tơpai tơlơi pơkă, bruă mơkŏn hmâo yang. Anai Ama Guyet, Amĭ Guyet, đĭ dŏ sang phrâo, gơ̆ mă pơjŭ ŭn bê, kiăng kơ buah hĭ, anŏ lem sau kơ mơyang, pơđuaĭ kơ biăng brŏk mơnga kra lĕ, kiăng brŏk mơtua mơsia đĭ, kiăng pơđuaĭ čơ̆ mơkŏn lŏn bê, đuaĭ čơ̆ mơkŏn lŏn taih, kiăng kơ sang anŏ, kiăng kơ tŏ kơjăp, kiăng kơ angin nao ngŭ pŏk nao kơ dlông, angin nao ngŭ pŏk nao kơ rơngiao, kiăng kơ hiam drơi, hiam juan, mă pran mă jua sang anŏ kơ ñu anai. Kơ lăm pơ lư̆ đưm gơi, tơlơi ƀuh, tơlơi hmâo kơ ñu ơ yang anai, anai kơ tŏ ia kơ mơtil, tŏ ia kơ čơlŏ ơ yang anai. Laih kơ pơhmu anai ama, abih bang ană ƀôn lan ta. Pô kơdăm ñu rai djă đing anai. Laih kơ thâo anai ama, ngă mă đại khái, tơdah mă đủ chương trình anai ƀu hmâo mông ôh. Yua anai lĕ ñu hmâo kơdrĕč ñu, kơdrĕč sa lĕ djă đing, kơdrĕč tal dua anŭn, anŭn juăl. Tơ anai anŭn kâo ngă mă tóm tắt lĕ čang đủ chương trình. Yua mơ̆ ama. Laih kâo bơni Ama Adai anai lĕ djă đing. Laih djă đing laih anŭn huă čoi ñam. Laih huă čoi ñam laih, liên tiếp tơpai tơjuh čeh. Gai ƀing pô tơgŭ ngă sang. Yua anŭn yơh, lĕ ƀing gơ̆ng anŭn, ƀing anŭn tal sa, pô djă đing lĕ ơi Hiang, Tiam anŭn djă đing. Ƀing ih ủng hộ kơ djă laih ŏng anŭn anŭn, pô ih laĭ. Samơ̆ anŭn tơpai tơjuh čeh mă čăm ƀu đu ôh. Tiếp tục, đại khái thôi, anŭn, čăm ƀu hmâo mông ôh. Anai lĕ tiếp thân, hơjuar. Pơđuaĭ kiăm sâo, kiăm yang anŭn lĕ prŏng ngă kla lĕ. Hơ̆n mơ̆ lĕ čing ƀôn Ia Rsai mơ̆ lĕ hơjuar, juar hơgơr. Anai hơgơr anai kơ mă ƀă. Anai. Anai juar hơgơr. Čing. Mơ̆, mơ̆ng lĕ đại khái. Ŏng nao hlâo ŏng anŭn. Tŏng hơjan lah. Tŏng hơjan ƀing anai. Kâo bơni Ama Adai anai mơi sang pơđuaĭ kiăm ta, kiăm sâo, kiăm yang. Lĕ sang phrâo anai lĕ mơ̆ lĕ hĭ, anŏ Ia Rsai anŏ tổ chức đi sang phrâo. Anai jing hĭ anŏ buah pơđuaĭ lĕ mơsao kiăm yang hăng drah, anŏ un bê hăng tơpai. Anai jing buah anŏ pơđuaĭ hĭ anŏ lĕ mơsao kiăm yang. Lŏ lĕ drah bê, drah un, ia tơpai. Anai pơhmu glu ama, glu amĭ mơ̆ng đưm hlâo. Đuaĭ lĕ mơsao. Đuaĭ kiăm yang. Đuaĭ yang prŏng ngă. Kră lĕ prŏng tua jai đĭ. Đuaĭ pơčơ̆ mơkŏn lŏn bê, čơ̆ mơkŏn lŏn tơpai. Đuaĭ mă hrơi tơma pia lui. Lui, lui tơma yơh. Kết thúc. Kâo bơni kơ Ama Adai, bơni Yêsu Khua, bơni kơ čuh lĕ, mơi ia sai mơi abih yơh. Đại khái mơ̆n ƀu đu kơ pă ôh. Yang khăp anai, tui tŏ tĭp, rơmang sang nô mơak mơai. Ču siam kriăng krŏp, hmâo čư hmâo tlơi, hmâo krông ia rô, hmâo ană mơnuih đen. Kâo mĭ khăm pơgang, brơi nao ču siam kriăng krŏp anai, tui tŏ tĭp, rơmang sang nô mơak mơai.